Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Berlaku di Mesir, di depe. Nah, ado mufti Mesir hok dulu ahli Jumaah duk sekali. Masuk gitar lah sejik wak lagu zikir pado Allah Subhanahu wa Taala. Lah. Oh, tu patut nok ambik mano hok ni ni? Kalu hok ni ore panggil kato bukelah masjid yang ado cahayo misbah hok ni. Tak ado. Lah, kerano dio tu, lah, mengikut Ibn Katsir kato di sininyo, dio sakninyo tidak dicucikan masjid itu daripado ad-danas wal ghuluw wal aqwal wal af'al allati, gapo ni, melampaui dale masjid sakninyo sapa buat masuk muzik. Dan melampaui dale masjidnyo sapa ke decok, melampaui dale masjidnyo sapa buat masuk bendo-bendo yang najih, dan melampaui dale masjidnyo sapa kato-kato, dan buah dale masjid, gapo ni, ceramoh kato-kato buruk kepado ore. Dan yang mano tidok sesuai dengan namo masjid, rumoh Allah Subhanahu Wa Taala yang sekasih-kasih rumoh. Dan sekasih-kasih rumoh Allah Subhanahu Wa Taala dan sekasih-kasih tepak dale permukaan bumi ini. Di atah permukaan bumi ini. Ha, tu. Sini nok oyak kato besar. Ha, tu. Sebab tulah perene masjid sakni tu besar. Lah, perene masjid tu. Tidok tu Nabi tak galok sore sakni tu sapa ke buleh duk bawoh baye Allah Subhanahu Wa Taala pado hari kiamat esok. Bayangan Allah Subhanahu Wa Taala pado hari kiamat esok. Ha, hari kiamat esok sakni tu, ore yang mano bergantung hatinyo dengan masjid. Idza ra'aitumur rajul, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kato, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masjida," apabilo mu tengok sore lelaki sakni tu sentiaso dok gi masjid sokmo, ataupun tagih dengan masjid, buke tagih ya septik dok, tagih masjid. Dio mu tahu, yo dio tagih sungguh masjid. Belare mu kato gi tagih ke tagih gi lah. Kalu lagu tu. Nah, ha tu. Tagih masjid sakni, fasyhadu lahu bil iman. Mako mu saksilah kato dio tu ore beriman. Nah, ore tagih masjid doh. Kalu kito tengok setengoh-setengoh ore sakni tu deh, tak leh nok tinggal masjid. Cubo kito tengok sahabat maso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, sayo deme. Sayo uzur. Buleh dok sayo nok tinggal tak sigi masjid?" Nah, ha, tu. Kalu uzur tak leh jale, tak ado apo lah ni. Abdullah bin Maktum, dio kato, "Ya Rasulullah, aku buto ni. Nok gi sejik tak sapa, nok gaga tak tahu nok gi kok mano." Ha, kato, tak ado ore pimpin ko? Ha, ado, ado wajib gi. Tengok, ado, keno gi. Sapa setaro tu, tu ore buto. Waktu kito ore segar, kalu gapo ni deh. Oh, gapo, jale tak patah, gapo, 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 lalu depe masjid, kak, gi lek sano. Samo nok masuk semaye. Ore buto tanyo Nabi, Nabi kato tak ado ore pimpin ko? Ado, ha, ado gi. Deh, kalu sapa diri gi. Sayo ingat ado ore sore sudoh. Deh, dio royak ke cucu dio, mu mek tali, ikak, mu mek pitu rumoh ni, sapa ke pitu sejik. Mu tok atah tanoh. Mugo takut kereto lalu tak leh. Anok pun dio beli tali panje, beli tali suk ikak. Main tengoh hari dio mau kijo. Belum masuk waktu, belum pado masuk waktu tu dio mari doh. Dio pege tali tu waktu kak so. Jale kok, buk, buk, buk. Turut tali tu sapa pitu masjid. Doh matilah dio tu lah itu. Aduh, banyok sekali. Sore tu didik anok dio. Hawe lagu mano pun keno maye masjid. Tak semaye masjid, Tuhe tak saye. Mako anok dio tu lek dio umur 3 tahun sapa 4 tahun, 5 tahun, sejik tak tinggal-tinggal, gi semaye sejik. Berebuk dengan ore duk ore depe. Nah, pado suatu hari, dio lawak sikit. Ayoh dio kato, "Ku tak ado doh rakaat pertamo. Nah, ku tinggal mu," ayoh dio tinggal. Tinggal ayoh mari, mari sejik pak. Tiok bele-bele. Oh, tiok dio mungkin. Tiok apo? Nok murih ko abi. Keno? Abi tinggal tak ado maye bare depe. Budok kecik. Anok royak tu didik ke dio tu. Ayoh dio royak lagu tu tu. Dio toak kepado seluruh tuo-tuo dio tu doh nok cari masjid. Nok semaye jugo tak sik tinggal kerano pahalo besar. Kito nok wi sapa taro tu tak hati kito tu. Tokse wi lalu ko masjid lepah lek sano. Bunyi soro beg, takdok pado. Ha, mereko kito duk dale kebun jauh sakni tu, takdok roh lah tu tu. Ha, tu kito duk dale kebun jauh. Nok kelik pun jauh. Denge maso kito kijo sakni tu, kalu ado seguru ore sore, denge bini, maye jemaoh situ pun takdok apo. Ha, tu takdok tu takdok roh lah uzur sakni nyo. Tapi nyo, hok molek nyo, belum pado sapa waktu tu kito kelik. Nah, kalu tidok ado keuzure gapo-gapo. Ha, tu. Sini, royak kato besarnyo. Nah, kito keno wi jago, nah, dale hal keadae, apo ni, kito besarkan syairullah. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala sakni nyo denge kito, gapo ni, taat kepado Allah Subhanahu Wa Taala denge sepenuh-penuhnyo. Nah, sepenuh-penuhnyo, insya-Allah Taala. Semuo tu sakni nyo, Allah Subhanahu Wa Taala nok wak gapo? Nah, tengok, nah, dale 10 minit lagi. Dio kato, bil ghuduwwi rijalun, dio kato rijalun la tulhihim tijaratun. Gapo rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Dio kato, hok ni masalah ibadat sakni ni, hok satu paut nge ayat sakni lagi. Dio kato, ibadat itu dikerjakan oleh orang-orang yang kuat imannya, yang tidak dilalaikan oleh perniagaan atau berjual beli daripada menyebut serta mengingati Allah dan mendirikan sembahyang serta memberi zakat. Mereka takutkan hari kiamat yang padanya berbalik-balik hati dan pandangan. Nah, Allahu Akbar. Kito nok wak lagu mano ni buleh sapa dekat ning ni. Jadi, rijalun, sikit sebelum pado tu, ado yusabbihu lahu fiha, di dale masjid sakni nyo. Ore tu duk wak gapo? Yuzkaru. Yusabbihu, ditasbih. Yo tasbih Allah Subhanahu wa Taala sakni nyo, disebut namo Allah Subhanahu wa Taala, dikerjokan ibadat sakni nyo bil ghuduwwi wal asal. Bil ghuduwwi makno tu pagi. Wal asal sakni nyo male. Isya, maghrib isya. Jadi, al-asal sakni nyo akhirun nahar, akhir tengoh hari. Nah. Wal asyi bil ghuduwwi wal asal, apo ni? Al-ghuduwwi, makno kato, yo ado, tengoh hari sakni nyo, ore panggil kato, yo ado semaye, berapo? Deh, subuh, zuhur, asar, maghrib. Nah, al-asar tu ado semaye isya. Mereko ni sakni nyo ore gapo? Rijal, ore yang mano menzikirkan Allah Subhanahu Wa Taala tidak berhenti. Tu dale masjid Allah Subhanahu Wa Taala. Siapokah ore yang beribadat seperti ini? Nah, siapokah ore yang beribadat seperti ini? Allah Subhanahu Wa Taala sifat di sini nyo, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Nah, rijalun makno tu lelaki, orang-orang yang kuat imannya, yang tidak dilalaikan oleh perniagaannya atau berjual beli daripada menyebut serta mengingati Allah. Nah, atau rijalun yusalli lillahi fil masajid. Nah, ore yang mano lelaki yang semaye kerano Allah Subhanahu Wa Taala dale masjid. Nah, dale masjid. Fil ghudu. Nah, fil ghudu. Ado. Pado semaye subuh. Dan pado semaye subuh. Wal asal. Nah, dan asar tu semaye zuhur. Semaye asar. semaye Maghrib dan semaye Isya. Sa'id bin Jubair dio kato lagu mano? Sa'id bin Jubair dio kato daripado Ibn Abbas, "Kullu tasbihin fil Qur'ani huwa salah." Setiap tasbih dale Quran ialah semaye. Nah, ha, tu. Yusabbihu lahu makna tu yusalli lahu. Dan tasbih dale Quran ialah makna kato as-salah. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala sifat ore lelaki tu lagu mano? Hok wahi sejik. Hok lekak di masjid. Hok suko zikir di masjid. Nah, ialah ar-rijal biqauli la tulhihim, ay la tusyghiluhum tijarah. Tidak disibuk, tidak menyibuknyo oleh perniagaannyo fi safarin, dale gi nego, dale ketiko musafir. Nok hata bare gi tani, gi hak jai, gapo gini. Tidak mudarat dio dale hal nok menzikirkan Allah Subhanahu Wa Taala, nok semaye saat ni nyo. Wala bai'in fil hadar, dan dale jua beli ore duk mari penuh keda. Tak leh nok tingga. Tange tu tak dok putuh ore baya duit. Jugo dio pun tingga kerano semaye dio tu saat ni. Wa yumkin an yakuna al-muradu bit tijarati syira wal bai'u ma'rufun. Dan sebab tak ado masalah apo lah sini dale tafsir, boleh jadi, dan ore panggil kato bai' tijarah, bai'un ni jua beli lah. Ha. Jadi di sini nyo, an zikrillah, daripado zikir Allah Subhanahu Wa Taala dengan hati dan dengan lidah. Dale keadaan dio duk nego, duk jua, duk kijo, duk musafir, duk atah kereto, atah mutu, semuo saat ni nyo, duk noreh ko, duk nyako ko, duk boh gapo-gapo dale kebun dio, dio tu tidak lupo zikir kepado Allah Subhanahu Wa Taala, bil qalbi, dengan hati, wa bil lisani, dan dengan lidah. Nah, ni ore hok sebenar ni. Ore panggil kato ore lelaki sungguh ni. Nah, wa iqamis salah, dan mendirikan semaye, ay wa an iqamatis salah. Dan tentang hal semaye saat itu mereka tidak putus sama sekali. Wa ita'iz zakah, dan mereka tu keluar zakat. Nah, ni gapo ni nok oyak kato mereka saat ni nyo, nah, kijo. Sebab gapo Allah Subhanahu Wa Taala wi sini, dio wi sifat lagu ni, wi contoh lagu ni. Dio wi contoh lagu ni, nok oyak kato kijo ni wajib. Seperti ibadat tu pun wajib. Nah, ha, tu kito doa tak leh nok kijo hari ni weh. Nah, kerano lekak go tu, lekak go ni. Nah, ataupun tak ado kijo hari ni, takut tak ado maye. Tahu? Nah, Allah Subhanahu Wa Taala sifat sini tu rijalun la tulhihim. Ore gi nego, ore gi jua, ore gi wak gapo, dio tidak ambik peduli karah buat tentang hal tu. Nah, kerano dio teringat kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Letih sekali mano pun beribadat penuh kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, tu sini nok oyak kato kijo tu wajib. Nah, kito keno kijo lagu mano pun dan jange lupo kewajipe ibadat terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan kijo kito saat ni nyo wajib, apo ni, boleh pahalo jugo seperti kito buat ibadat jugo. Nah, kalu tak kijo nok beli kain semaye, mano nok beli dakwah kain semaye gapo gini, nok pakai, nok tutup aurat, nok ambik mano kalu tak kijo? Sebab tu disifatkan kijo di sini nyo untuk kito ambik kato kijo tu penting, tapi jange lupo lah kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, inilah dinamakan lelaki yang hakiki. Betul istilah Arab yang kato, "Indana rajulun." Kami ado ore jate yak belana, tapi tak ado rijalun. Dale istilah Arab dia panggil rijal. Rijal ni ore lelaki yang kuat, yang taat kepado Allah Subhanahu Wa Taala, yang mujahid fisabilillah. Lah ni kito banyak lelaki, penuh lelaki. Nah, lelaki tu main kelang kat Allah tu, penuh kelang kat tubuh. Nah, lelaki kayo, lelaki tu main bola, main gapo gini, tapi buke rijal. Buke rijal. Kito nok rijal. Sebab tu rijal ni, rijal makno tu ore yang turut perintah Allah Subhanahu Wa Taala, kito berhadap kepado tarbiyah, pado didike. Kalu tak ado didike dale tarbiyah, didike ore saat ni nyo, dio tak jadi rijal. Ore yang turut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu jugo ore perempuan. Dan berhadap kepado ummahat, ibu yang mano pandai tarbiyah anok kepado taat kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, tu. Bahkan dale hukum Islam, ibu saat ni tu keno besar lagi tarbiyah kerano dio lah poncok